Nej uas peb txiv neej phoo Vaj Pov lo lus xaus rau nej lawm tiam sis uas cov hlob sawv daws kuj tseem nyob no, tiam sis kuv tshuav ib zaj nkauj los yog niam phoo Vaj Pov ib lo lus thaum kawg thiab. Es kuv xav muab nqua rau nej hnov nyob rau hmo no thiab hnub no. Es txawm tias ib txhia laus tuaj tom qab tsis tau hnov los kuv thov muab txiv niam phoo Vaj Pov thiab kuv tus kws tsim neej nkawd cov lus uas tas coj los sau tag nrho rau hauv zaj nkauj no seev rau nej mloog ua kom hnub ua hnub kawg xaus lub tsiab peb caug nyob rau xyoo no. Es kuv thov kom txiv niam phoo Vaj Pov foom koob hmoov rau peb sawv daws tsis hais nej tsis hais kuv, es kom tau lub neej zoo thiab kom muaj noj muaj haus thiab kom tau txoj kev kaj siab li kuv tus kws tsim neej hais pas tas. Es txhua yam txhua tsav nws twb hais meej tag pas tas lawm ces npaj no kuv tsuas hu zaj nkauj hais txog cov lus zoo uas txiv niam phoo qhia rau peb hais tias kom txawj sib hlub, txawj sib zam txim, thiab txawj sib hlub thiab txawj sib pab xwb ib yam li pas tas kuv tus kws tsim neej hais xwb yog. Kuv thov sawv daws tsoom fwv nej sawv daws nyob qhov no nrog kuv thiab es kuv hu zaj nkauj hais yawg hlob Vaj Pov cov lus rau peb mloog ua ntej sawv daws mus vaj mus tsev es kuv thov zaj xaus khuv xim yawg hlob Vaj Pov. Nws kuj thiaj txiav txim siab tawm hauv lub teb chaws hais tias Amelikas tawm, cia kuv tawm zoo dua, ces qhov tias Amelikas tawm los mas nws yuav tsis muaj txoj tim, kuv yeej paub tej no zoo zoo. Ces kuv thiaj txiav txim tias cia Amelikas no thauj peb 3,500 tus tuaj rau thaj teb, seb tus txhob tham Amelikas lub teb chaws Nplog nws yuav zoo li cas yav tom ntej, ces yus muaj txoj sia lawm mam ho rov hais dua. Kuv kuj tsis kam kab nig tias tuaj txog Amelikas los peb cov neeg mus rau lwm lub teb chaws, xav tias mus thaj teb, tab sis mus txog tid tus txhob tham Amelikas tsis yog li, vas khab kom yus tawm rau thaj teb, qhov xwb kuv thiaj txiav txim tuaj. Thaum ub yawg hlob Vaj Pov tseem nyob, thaum ub tseem muaj yawg hlob Vaj Pov, txawm tias lus neej yuav xob nyem npaum twg los peb tseem muaj txoj kev cia siab tias tseem yuav muaj ib hnub. Hnub no yawg hlob Vaj Pov tsis nyob, zaum no xyov Hmoob yuav xav li cas, thim ntsia tus twg los ntsej muag ntshau ntshau, mam li paub txog tias peb Hmoob ces tas li no, khuv xim yawg hlob Vaj Pov, khuv xim Hmoob tus thawj coj, xav kom yawg hlob Vaj Pov tsis txhob txawj tuag. Looj ceeb ces tsuas yog dab neeg lawm xwb, yawg hlob Vaj Pov tsuas yog lub npe lawm xwb, tsis muaj ntxiv lawm txoj kev cia siab tias yuav tau rov qab mus nyob teb chaws Los Tsuas. Tsis muaj yawg hlob Vaj Pov lawm ces tsis txhob npau suav hais tias tseem tshuav Yawm Saub yuav hlub Hmoob. Hmoob vim yog tsis muaj tus thawj, Hmoob vim yog tsis muaj tus coj, thiaj nyob tsis muaj chaw, nyob tsis muaj tswv, khiav txog qhov twg luag ntxub luag ntiag tsis tau chaw nyob. Zaum no yog Hmoob tseem tsis sib hlub, zaum no yog Hmoob tseem tsis txawj xav. Lub kua muag ntshav yuav ntws tawm los, mam li xav txog yawg hlob Vaj Pov tej lus hais. Khuv xim yawg hlob Vaj Pov, khuv xim Hmoob tub thawj coj, khuv xim Hmoob lub hwj chim thaum nyob Looj Ceeb. Txawm tias yawg hlob Vaj Pov tsis sawv rov los, los thov peb Hmoob nco ntsoov nws tej lus hais. Ua ntej yuav tuag nws tau hais tseg rau peb sawv daws tias peb nyob kom peb sib hlub. Nco ntsoov hais tias yawg hlob Vaj Pov, nws coj peb tuaj kom peb kawm txawj kawm ntse, kom peb hais Hmoob thiab zoo li luag, thiaj li muaj lub chaw ntsauj thiab tsis txom nyem. No yog yawg hlob Vaj Pov txoj kev npau suav, yog yawg hlob Vaj Pov txoj kev cia siab. Peb sawv dlawg npuaj tes nrov nrov rau tus kwv Kub Qaab Kawm no tuaj teb chaws Nplog tuaj na. Yog tuaj lub teb chaws kws yug koj hab yug kuv, cov nam cov txiv yug ntsoov tas nyob lub teb chaws twg los yog peb Moob Vaj Pov ces yeej ua tau ib yam zoo. Es qha rau sawv dlawg paub na, yug ntsoov peb muaj ib tug coj zoo, coj sawv dlawg tuaj zoo li no txawm nyob lub teb chaws twg los peb tau sib pab sib txhawb. Es lwm xyoo peb tog kom tau coob tshaj Kub tuaj hab, es kom sawv dlawg rov qab tuaj txhawb na. Lwm xyoo mas peb yuav muab ib tug coj lug loob ib hnub ib tug loob ib hnub li os, es kom sawv dlawg tuaj ces tuaj txhawb na. Nyob zoo xyoo tshiab zag ntxiv. Nyob zoo xyoo tshiab, xav kom sawv daws mus vaj mus tsev kom kaj kom huv na. Es kuv tus kwv Tsim Neej wb so hais muaj dab tsi los sawv daws mam li sib caum thiab mus pov pob los ua li cas los pov pob kom xaus hnub no yog ok. Seb kuv tus kwv puas muaj dab tsi hais ces nws hais peb lo lus las nej ces peb so. Kuv kuj tsis muaj tsam thiab, thaum kawg ua tsaug ntau kuv tij laug Khuv, nws kuj teem tau ib zaj nkauj los yog ib zaj pheej txog peb txiv thawj niam pog Vaj Pov nco txog nws txiaj ntsig. Txawm tij laug Khuv nws tuaj kev dej tuaj nyob rau lub teb chaws Los Tsuas tuaj los li hais peb nco ntsoov tias peb yog Hmoob, peb yuav tsum tau sib hlub li nws cov lus nws hais ntawd, vim qhov luag tej yeej tsom peb tsev neeg Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no xwb, es peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no los peb tau sib sib hlub sib pab sib txhawb tiag tiag, es peb twb cev tes mus pab tau peb cov Hmoob pem qab na. Es qhov no kuv ua tsaug rau tij laug Khuv, es lo lus xaus nyob zoo xyoo tshiab peb tsev neeg Hmoob sib sib hlub nawb mog, peb sib hlub. Kuv zoo siab heev, kuv zoo siab heev rau qhov kuv tuaj pom kuv cov Hmoob nej vam meej mus ib qib ntais thiab muaj cov Hmoob kawm ntawv mus siab thiab lub neej zoo tshaj qub li tim teb chaws Nplog los lawm. Es qhov zoo siab tshaj plaws kuv pom ib txhia nws tsis tshua txom nyem li peb tid na yom, ces lawv muaj noj muaj haus thiab lawv tau kawm ntaub kawm ntawv, tau tsav tsheb, tau lub neej zoo, ces qhov no qhov kuv zoo siab tshaj plaws thiab. Mus thoob qab teb qaum teb los sawv daws yeej uas muaj dej siab hlo pab kuv thiab txhawb nqa kuv heev, ces qhov no yog qhov kuv zoo siab tshaj plaws kuv tau ntsib kuv cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no. Tej yam uas hnub no yog hnub peb lub Hmoob lub tsiab peb caug, hnub no yog hnub xaus lawm, koj ho muaj dab tsi yuav hais pub rau peb ib tsoom phooj ywg cov nyob hauv Facebook los cov nyob hauv thoob ntiaj teb no kom lawv tab tom pom wb sib tham no, koj yuav faj li cas rau lawv? Ok, kuj tsis muaj dab tsi faj ntau tab sis kuv xav ua tsaug rau sawv daws hais tias kuv tuaj txog teb chaws Amelikas zaum no, sawv daws tuaj txhawb nqa kuv, pab kuv heev ntau kawg nkaus li. Qhov no ib lo lus uas kuv thov ua tsaug rau sawv daws, txawm hais tias koj tsis tuaj nyob saum lub party es kuv ua tsaug tsis tau rau koj los kuv thov hais hauv Facebook los hauv daim radio no kom koj hnov hais tias kuv yeej ua tsaug tias nej txhua leej txhua tus pab kuv kawg nkaus li, kuv hlub nej sawv daws. Kuv xav kom nej txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej thiab txhob tso kuv pov tseg thiab peb Hmoob thiaj li muaj tub hu nkauj cov tshiab tawm tuaj kom zoo tshaj qub. Qhov no qhov lo lus uas kuv faj tseg cia rau lawv sawv daws. Raws li uas nim no koj tuaj ntawm no ne, xws li koj cov DVD, cov DVD los cov CD no, peb cov tib neeg ho txhawb koj npaum li cas thiab? Os, lawv txhawb nqa heev. Kuv muaj 800 daim os, ces kuv muag thaum lub tsiab peb caug no qhib los txog hnub no ces tej zaum tshuav tsis txog 100 daim lawm. Ces lawv sawv daws yeej pab kuv kawg nkaus li lawm. Lawv yeej ua tau zoo kawg nkaus li no lawm, yeej tsuas pab txij li, pab zoo kawg nkaus li no lawm xwb es qhov no qhov kuv zoo siab tshaj plaws. Tej tug nws yuav ib daim CD 10 dollar xwb nws tseem muab 20 pub yus tsis nij nyiaj rov yog. Tej tug tseem muab daim npai daim 100 dollar rau kuv tias tsis nij nyiaj rov no ces tej tug twb tsis yuav CD los nws tseem muab nyiaj pub rau kuv thiab no. Qhov no yog kuv paub tias kuv cov Hmoob nws hlub kuv heev. Kuv cov Hmoob hlub kuv heev thiab lawv txhawb nqa kuv heev ces yog kuv zoo siab tshaj plaws li, hais tsis tau lo lus li os. Kuv yuav nco ntsoov lo lus xub thaib na yog, ces nyob zoo xyoo tshiab rau sawv daws na. Kuv thov hais ib lo lus rau hais tias kom peb cov Hmoob nyob thoob qab ntuj xyoo tshiab no mus lawm thov kom tau lub neej zoo tshaj qub, lub neej sov siab tshaj qub. Tus tsis tau muaj kev hlub los thov kom tau txoj kev hlub zoo tshaj qub, es khwv kom tau nyiaj tau txiaj ntau tshaj qub li xyoo yav tag los na. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, es tsuas muaj kev lom zem thiab kev vam meej xwb, es ua dab tsi los kom tau, kawm ntaub kawm ntawv los kom tau. Qhov no qhov lo lus faj nrog lub xyoo tshiab no rau peb sawv daws txhua leej txhua tus Hmoob nyob lub qab ntuj no los yog teb chaws Amelikas no. Ua tsaug thiab los. Ok, ua li ntawd.